Wi tid i d-ittwalin TQ5, twalam-d wacu i yeḍran iḍelli di Larebɛa n At Yiraten, nexdem-d yiwet tedwilt akked yiwen i ɣ-d-issawlen si tmurt, yefka-d ṛṛay-is, meɛna ṛṛay-nni ur yelli ara yekmel, acku ur nesɛi, am netta, am nekkni, ur nesɛi ara isefka, les données i iwulmen. Maca, mbeɛd aṭas n lecɣal i d-ibanen, ladɣa yiwet s kra n tvidyutin ileḥḥun akka deg uẓeṭṭa n tmetti, anebgi-agi-nneɣ iwala-tent, d acu ad d-nawi ameslay fell-as, u tessnem-t, yezga yettruḥu-d akka ar TQ5 d inebgi-nneɣ. Wagi d Murad Ḥamami, umi iniɣ azul fell-ak a Murad. Azul fell-ak a Racid, azul i yimsefliden n TQ5, azul i les abonnés n Facebook i d-yettwalin yal amkan. Murad, keččini d win iselḍen mliḥ timsal ama n tsertit, d wayen akk icudden ɣer tmurt, a wi yufan, ad ɣ-d-tiniḍ d acu d taɣuri-inek, la lecture-inek, n wayen i d-yeḍran di Larebɛa n At Yiraten. Ayen i d-yeḍran iḍelli, c'était un peu prévisible, ad teḍru lḥaǧa, imi tuɣal c'est dramatique. Donc, après le choc, il y a le choc, il y a la consternation, lɛibad ils sont choqués, kullec. Mbeɛd ad tettrusu. Nekkini, par exemple, l'état d'émotion-inu iḍelli armi d 10 n yiḍ, neɣ armi d 12 n yiḍ dagi Paris, mačči kif kif l'état d'esprit-inu armi d 6 n ṣṣbeḥ. Nekkini sɛeddaɣ nuit blanche, u ẓriɣ mačči ara nekk i yesɛeddan nuit blanche, lɛibad akk ur ṭṭisen ara, parce que c'est plus qu'un choc. Ayen i yeḍran iḍelli, il faut le prendre avec les pincettes. Ayen i yeḍran iḍelli, kul ḥaǧa ad tuɣal deg umkan-is. Il faut pas assimiler un événement à toute la Kabylie. Ilaq ara ad teqqneḍ tamsalt i yeḍran ar tmurt akk n Leqbayel, neɣ tamsalt i yeḍran dinna ar imezdaɣ n Larebɛa n At Yiraten, et même ar ukarti-nni dinna n Larebɛa n At Yiraten. Donc, c'est vrai, l'émotion, fehmeɣ-k, llan kra n lɣaci, setḥaɣ ad iliɣ d aqbayli, tout ça. Bon, setḥaɣ ad hedreɣ imar, mais deg ungal-nni, nniɣ, je suis kabyle et fier de l'être. Je n'ai pas de leçon à donner aux autres. Je pense que la plupart, ils sont dans cette position. Tura dagini, ilaq ad ẓren lɣaci. Nɛac lǧahennama ussan-agi ineggura. Tebda di Corona. Atan la réunion-agi nxeddem akka tura, on l'a retardée, on l'a décalée parce qu'à la dernière minute, j'étais obligé d'assister à la réunion de Corona. D amɛebber kul ass, 17 n yum-agi d amɛebber, ḥaca Rebbi i yeẓran d acu nsufri, d acu sufrin wiyaḍ, bac ad nessekcem les concentrateurs. Ǧemɛeɣ ad nɛawen lɣaci, ad nemneɛ tirwiḥin, ulac. Donc, yella lkucmar-agi, lkuruna. Juste après, usa-d lkucmar-agi tmes. I leɛmer i le monde entier, qlil anda yawḍen 72 i yemmuten. Ayen yeḍran iḍelli, aqcic-nni yemmuten, igzem tasa-nneɣ. C'est un choc. Mais winna, c'est un drame. Iban amek, anda i yeḍra. Donc, il faut faire une enquête. Mi d aqra winna, ad ɣ-yettu snat leḥwayeǧ timeqqranin. L'élan de solidarité, tlata leḥwayeǧ timeqqranin. L'élan de solidarité, lemɛawna i d-yusan akk di tuddar neɣ i tmura nniḍen i d-ɛawnen tamurt n Leqbayel, wid yemmuten 72, walaɣ taddart Taxliǧt, tameddit-agi walaɣ la vidéo, 25 deg yiwet taddart. Vous imaginez le choc, même la guerre ur teḍru annect-agi. 25, yiwet taddart, taddart Talmast, taddart Taxliǧt. Sans compter akk anda nniḍen. Mbeɛd tis tlata, ilaq ara ad nettu belli ar tura, tura leḥqent-d les avions, ẓer amek ara tili, ar tura llant tuddar i d-tedhem tmes. Zgelina, j'ai partagé deux vidéos, ur ẓriɣ isem-is akken tura taddart-nni, c'est des directs, c'est incroyable. C'est des scènes apocalyptiques, amek ara nqul lɣaci, tout ça. Donc tura dagi, semḥ-iyi kan ad tfehmeɣ lɣaci. Kul ḥaǧa s umkan-is. L'affaire-agi-ni, tamsalt-agi-ni, ṣṣeḥ, d ayen yeḍran. Après, tura, mi nplasa kul ḥaǧa deg umkan-is, mbeɛd ad nqeṣṣer. Ma i d-tiniḍ, ayen akk yeḍran, l'incident i d-yeḍran dans le, neɣ tawaɣit i d-yusan daxel l'événement, elle va, ad tɣum akk l'événement-nni, icbeḥ Rebbi dagi tella une manipulation politique, en tant que Kabyle, keččini d aqbayli, nekki d aqbayli, leqbayel akk ur sussumen ara. Donc, on n'a pas de leçon à recevoir. Tasa-nneɣ tceqqeq. Imar akken, j'étais le premier à capter la vidéo. Nniɣ-as ay atmaten, la présomption d'innocence, ilaq ad tuqader. Quelles que soient les circonstances, akka i k-yehwa tkeddeḍ iman-ik, ini atan tu n'as pas à faire justice. Tu vas condamner yiwen, une fois iɛedda daxel procès. Mais d acu? Nekkini sɛiɣ ɛeddan qrib 30 sna sur le terrain. Xedmeɣ le journalisme de terrain. J'étais un militant associatif. Ḥeḍreɣ i les événements, les manifestations pour des revendications sociales, anda i ṭṭraḍen iberdan, trisiti, tuɣal c'est la violence. Ḥeḍreɣ i leɛruc, le printemps noir. Ḥeḍreɣ asmi nɣan Meɛtub, les événements d-yeḍran asmi nɣan Meɛtub. Ḥeḍreɣ i le gala, par exemple, n Meɛtub en 92 i Wad Ɛisi. La foule, dinna i yumneɣ belli nekk ẓriɣ, axaṭer ɛaceɣ-tt, amek qqaren win iqes uzrem yettugad aseɣwel, la foule ne réfléchit pas. Ma tili terbeḥ, teḥma, ulac wi ttekmandin, ay axir rwel, kullec yezmer ad yili. Ayen akken yeḍran di tmurt n Leqbayel, ce n'est pas que ad nṣubb le degré. Ayen akken yeḍran di tmurt n Leqbayel, yezmer ad yeḍru Qsenṭina, yezmer ad yeḍru Tamenrasset, yezmer ad yeḍru i Dakar, yezmer ad yeḍru anda nniḍen, yezmer ad yeḍru même i Fransa, mais d acu, andi i ttilin twaɣin-agi, andi le peuple il est frustré. Le peuple, le mot qqaren frustré. Le peuple yuyes, axaṭer andi ccɛeb, cceɛbi, yumin ara s ddewla, yumin ara s la justice, yumin ara s l'administration. C'est ça i yettarran lɛebd ilaq ad yexdem la justice lui-même. Donc, annect-agi-nni yakk, ayen yeḍran dinna, c'est un événement, c'est un accident de parcours. Mbeɛd ad nuɣal à l'intérieur, nezmer ad fkeɣ awal-iw ɣef useqsi-nni, bɣiɣ ad ẓreɣ à peu près acu bɣiɣ ad d-tiniḍ, ma ur ɣliḍeɣ ara. Maca, a Murad, tenniḍ-d am akken la foule dans la colère. Donc, d urfan i ten-yeǧǧan ad xedmen akka. C'est comme si neqbel l'hypothèse belli d Leqbayel i tt-ixedmen. Maca, atan deg uẓeṭṭa n tmetti, tecɛel tmes, u twalaḍ un peu les vidéos ttgan, d akken wiki yemmuten akka, iɣsan-is di talwit, Ǧamal Ben Smaɛil, d akken yella deg ufungu n la police, mbeɛd ak suffɣen-t-id ɣer berra, twalam-d yiwet vidéo i ileḥḥun akka belli nɣan-t daxel ufungu n la police, ḍeggren-t-id, atan tura leḥḥunt kra les photos belli udmawen-is d-izzin i lǧetta neɣ i tfekka n umerḥum-agi, i tikkelt nniḍen iɣsan-is di talwit, d iqudam ur cuban ara ar iqudam akkaki, tewweḍ armi d yiwet, ahat ur teẓriḍ ara, nekkini, je viens de recevoir un écrit s taɛrabt, Murad, c'est une psychologue, isem-is Farida Ṭelḥi, tura-d un long écrit, tefka-d une analyse très, très poussée di lisan-nni. Tenna-k, tessufeɣ-d aṭas les conclusions, ahat tzemrem ad twalim di Facebook, atan ileḥḥu deg uẓeṭṭa n tmetti, gar les conclusions tefka, tenna-k, le groupe criminel est hautement entraîné au niveau individuel et collectif, remarquez le partage des rôles, et chacun sait ce qu'il fait avec tous les ustensiles, et cetera, et cetera. Mačči meqqer, c'est une étude scientifique i texdem. Donc, acu d tamuɣli-nnek keččini ɣef annect-agi? Parce qu'il faut pas éloigner nit l'hypothèse-agi belli tout a été manipulé. Bac akken ad smesxen aqbayli. Acu d tamuɣli-nnek ɣef annect-agi? Donc, ad d-iniɣ kan, ur zmireɣ ad kecmeɣ dans les détails, axaṭer uqbel, la journée-nni, uqbel la journée-nni mi yemmut ṣṣbeḥ neɣ la veille-nni, tecɛel-d les vidéos, hélicoptère, dagi, ayen ttuggadeɣ en tant que journaliste, ayen yettugad akk le journaliste neɣ un activiste sur le terrain, c'est les rumeurs et les théories du complot. Axaṭer, ay d-iniɣ, c'est tout le monde qui parle, mais personne n'a vu. Les rumeurs, les théories du complot ǧehdent tant que le peuple, il est en régression. Ça veut dire, ɣelqen fell-as tiwwura, donc ils l'ont plongé dans l'obscurantisme. Par exemple, les islamistes, l'une des armes préférées, les théories du complot. Ad ttnufun aɛdaw, ttnufun les histoires et tout ça, bac ad sderwcen lɣaci. Donc, dagini, zemreɣ ad d-iniɣ, globalement, kecmeɣ dans les détails, il y a des zones d'ombre. Llant leḥwayeǧ ur tent-nefhim ara. Ad nẓer amek i d-yettwaṭṭef wagi, amek armi aqcic-agi, argaz-agi, c'est un moderniste, tout ça, iḥemmel tamurt n Leqbayel, yesɛa lwasila apparemment dinna i tmurt n Leqbayel, i iɛacen, ixeddem déjà les vidéos sur le terrain. I yellan sur le terrain il y a 2 jours, 3 jours. C'est parmi les premiers i yewwḍen ar dinna. Amek tout d'un coup tenqlab fell-as? Awi t-id-iḥebsen, amek i t-wwin, amek i s-teḍra après, imar mi yella daxel ufurgu, est-ce qu'il yemmut neɣ xaṭi? C'est pour cela que i s-nniɣ i lɣaci, il faut pas se laisser, c'est vrai, il y a le choc. Mais ilaq ara neǧǧ l'émotion ad yali, mbeɛd ad yuɣal le populisme. U baba-s n uqcic-agi yuɣal yesɛa lkuraj, yesɛa yemma-s, surtout baba-s, yesɛa lkuraj, yesɛa leɛqel, yesɛa leɛqel aussi, yesɛa leɛqel aṭas. D netta i iṣebbren wiyiḍ, parce que c'est pas facile, ma tili akken d mmi. Mais d acu? Ayɣer baba-s i d-ihedder akkagi? Yesɛa la relation d tmurt n Leqbayel, yessen les valeurs n tmurt n Leqbayel. Yeẓra il y a un accident de parcours, neɣ tella une manipulation, neɣ ila acu yellan. Tura, sliɣ-as i le discours n Tebboune i d-ixdem waḥed ssaɛa ɣef 8, même le discours, on va pas entrer dans le politique, ça veut dire, aql daxel l'affaire-agi. Le discours n Tebboune, yedda deg ubrid-agi i d-nenna nekkni. Ça veut dire le discours n Tebboune, il n'est pas orienté dans le sens de diaboliser, neɣ même ad yessekcem ccek i la Kabylie. D acu i d-yenna Tebboune? Yenna-k neṭṭef akka tura 22 présumés pyromanes, neɣ wid yeččɛalen times. Gar-asen 11 i Tizi Wezzu, la wilaya n Tizi Wezzu. Yenna-k 11-agi n Tizi Wezzu, c'est des braves citoyens, iɛawed sin iberdan, ama tlata iberdan, yenna-k c'est des braves citoyens i ten-id-iṭṭfen, fkan-ten i les services de sécurité. Donc, mačči ara wagini. Amek 11-nni akk, neɣ, par exemple, 11-nni nniḍen, ruḥen atni gar ifassen iɣallen n laman, gar ifassen n la justice, wagini teḍra-yas akkenni. Donc, tagini, ça demande une enquête, ulac wa d-yinin akka neɣ akka, ayen akk, c'est des spéculations. Après le choc, lɛibad doivent se calmer. Laissez l'enquête, après l'enquête, est-ce qu'elle est manipulée, neɣ natan, mais l'essentiel, lɛibad sɛan les idées de ce qui se passe, amek akka twalaḍ keččini, wala wayeḍ, c'est des millions de personnes i iwalan la scène-nni, kul yiwen ad d-yefk ṛṛay-is. À partir de là, nwali. Mais une chose est sûre, ad d-uɣaleɣ ɣef wawal-nni, ilaq ara l'événement-agi, iqerreḥ-aɣ, à ta place deg umkan, c'est une tragédie, ulac wa d-yinin, akini, par exemple, nekkini, je suis kabyle, je me démarque de ça. T'as pas besoin, Si Muḥemmed, ad d-tiniḍ akkenni. T'as pas besoin. Ma telliḍ d lmal, c'est condamnable. Awa kini nekkini, ulac ur ken-walaɣ, même un malade mental yekkat ara afus. Ça veut dire tinna zeɛma je me démarque de ça. C'est wala Si Muḥemmed. Ça veut dire tamsalt-agi, ad ɣ-tettuɣ ayen nniḍen. Tamsalt-agi, deg umkan-is, c'est un drame. On a toute notre douleur, ur tettu ara belli 72 i yemmuten, ur tettu ara times mazal-itt i tudrin, ur tettu ara lkuruna, lɛibad ttmettaten ur yufan ara l'oxygène. Donc, il faut se calmer. Il faut pas qu'un événement, il va éclipser, neɣ occulter le grand événement qui est l'incendie. Parce que derrière, après l'incendie, il faut que ad yili un débat. Amek armi d-tusa tagini? Xaṭer mačči d tizemrin i yerɣan. Negrent tudrin. Ma teṭṭfeḍ un village, 25 morts, c'est impardonnable. Il faut qu'il soit un virage dans l'histoire, déjà pour prendre des mesures, c'est ma yella ddewla ur tesɛi ara les moyens, neɣ tebɣa ad tefk les moyens, ad teǧǧ tudrin ad organisent iman-nsent. Ad d-iniɣ kan yiwen n wawal, par exemple, asmi d-xedmen, wala xedmen-d un semi-remorque Sonacome zik, xedmen-t, rqan-t irkelli, nnan-as ahat nekkni ad nexdem akamyun les pompiers, ẓer amek akka i s-semman ukamyun les pompiers, rran-d akk d azeggaɣ, kullec, ferḥen, tella Nadia Matoub, même, elle est impliquée un petit peu dinna, mbeɛd d aẓawali-nni hedren, ruḥen wwin-t ar lḥebs, ils l'ont arrêté, ils l'ont obligé ad yesni kul ass le commissariat. Ana akka d lǧerima. Pourquoi tout ça? Pourquoi diaboliser toute initiative? Ayɣer kra l'initiative i d-ikkren, mi iruḥ yiwen ad iẓu tazemmurt, neɣ ad iẓu tanqelt, neɣ ad iẓu azeǧǧig, sini keččini lmak, séparatiste. S ttawil uɣal. Parce que les conséquences, d tamurt n Leqbayel i tt-ixeddmen. Lukan vous laissez la société kabyle, c'est une société responsable, c'est une société qui s'organise. Yesɛa zdat, j'appelle la société kabyle, en plus ddewla ma ulac ur tefka, sinon c'est à nous de prendre en charge, ma d rxa, xaṭer mačči tura d acu-agi kan, tura deg unebdu-agi-nni, d times, octobre, novembre, il faut s'attendre ad ilint les inondations, tisbad Rebbi fell-aɣ, janvier, février, il faut s'attendre ad ilint les intempéries, udfel. Donc, il faut que la société kabyle s'adapte à se prendre en charge elle-même, surtout pour les grands événements, adfel, les inondations, times. Tagi ɣ-ittḥazan s waṭas. Tanemmirt-ik a Murad. Tefkiḍ-t-id yakk a Murad, xaṭer nejmeɛ-ik kan akka tefkiḍ tikti-k ɣef tmuɣli-k, ɣef wayen akka yeḍran akka. Ad d-rnuɣ deg wawal-ik mi d-tenniḍ belli ur ilaq ara ad nettu ayen iɛeddan, acku akka i t-id-yenna uneɣlaf aqbur n Fransa, Charles Pasqua, yenna-k belli ma tebɣiḍ ad tɣummeḍ tamsalt, xelq-d tamsalt tis snat, u di temsalt tis snat, xelq-d daxel-is tamsalt tayeḍ, akken i lɣaci ad ttun tamezwarut-nni. D netta akka, yusa-d lcovid, mazal yekfa ara n covid, terna-d tmes, mazal tekfi ara tmes, rnan tamsalt-agi umerḥum-agi nɣan, donc lɣaci tin heddren kan ɣef wannect-agi, ttun belli mazal Iqbayliyen ttmettaten s lcovid, u mazal aḥaruq n tmes yelḥa ur tudrin ur iḥuza ara uqbel, akken tura nwala ass-agi, At Dwala yakk tekfa awd, rni-as-d At Abenmumen tama Iwaḍiyen, donc mazal yettenfufud tmes, ihi d ulaqrar ur tettu yakk annect-agi. Ad k-ǧǧeɣ kan tura ad d-tiniḍ awal-ik aneggaru a Murad. Ad d-iniɣ, il faut être lucide, ilaq ara le populisme ad d-ikcem talmast. On n'a pas de leçon d'humanisme. Aqbayli yeḥnin, Aqbayli yesɛa lḥebs, Aqbayli ixeddem ayen. Je reprends ayen i d-yenna le président Tebboune, malgré que peut-être wid i d-yettwalin ad tt-id-uddren pour l'avantage de la discussion-agi. A Murad, président entre guillemets. Voilà, président, ur d-nniɣ ara président de la République, neɣ président de chef de l'État, neɣ amek ad nini. Voilà. Donc, le discours i d-ixdem le responsable n tmurt-agi, yenna-yak 22 i yettwaṭṭfen, 11 n Tizi Wezzu. Il a utilisé la phrase, c'est des braves personnes i ten-iḥebsen. Yenna-yak c'est des gens curafa, amek qqaren. C'est des braves i ten-id-iḥebsen, fkan-ten les services de sécurité. Donc, jusque-là, 11-agi-nni i ṭṭfen i Tizi Wezzu, zemreɣ ad d-iniɣ ahat i 11, lukan les services de sécurité ur ttaṭṭafen ara amkan d yiwen. Donc, les citoyens ont joué leur rôle. Yernu c'est légitime défense. Nekkni aql-aɣ dagi nsufri, aql-aɣ les cellules de crise. Nettnaɣ ɣef corona, après nufa-d iman-nneɣ nettnaɣ ɣef tmes, nesɛedda nuit blanche, nsufri mliḥ, mliḥ, mais ma twalaḍ ayen sufrin lɣaci i tmurt, nekkni nessu iman-nneɣ. D acu i ugadeɣ? Ugadeɣ un certain temps, axaṭer yella le syndrome-agi, qqaren-as la folie collective. Zemren lɛibad ad derwcen akk ɣef tikkelt dans les moments de guerre, tout ça. Parce que la population, elle est hyper traumatisée. Ulac aman, corona, times, ulac trisiti, mais c'est incroyable. Donc, lɛibad mu derwcen akk, d'ailleurs, il faut des suivis psychologiques, ama igerdan, ama wiyaḍ nniḍen, parce que nekkini, par exemple, en octobre 1981, ɛaceɣ times, dimi je suis sensible ar ass-agi ar tmes, j'étais traumatisé, asmi sɛiɣ 6 snin, 7 snin, mi d-tusa tmes-nni, kif kif, c'est dans les mêmes conditions, d lǧahennama. Mi d-ḥekkun lɣaci, nniɣ-asen nekk ẓriɣ d acu-tt. Ma yili waḍu fell-aɣ, zeɛma qqaren-ken waḍu fell-aɣ, c'est un sirocco. Mbeɛd times-nni, mačči kan aḍu idawar, ad tecɛel dagi, din din, à 300 mètres ad tecɛel tayeḍ. Ma telliḍ di tlemmast, tu seras cerné. C'est ça qui explique le carnage-agi. Donc, ad d-iniɣ i Leqbayel, il faut se calmer, il faut être fier, il faut condamner annect-agi, il faut laisser l'enquête, peut-être l'enquête ad tban kra leḥwayeǧ sewhament, yernu peut-être même la réaction n baba-s-nni, neɣ la réaction des représentants de l'État algérien, elle n'était pas contre la Kabylie, au contraire, elles ont protégé la Kabylie parce que peut-être il y a des éléments d'information i ten-ilḥqen, nekkni ur ɣ-lḥiqen ara, ur tettum ara aytmaten, ur tettum ara corona, ur tettum ara wid yemmuten, ur tettum ara wid umi rɣan ixxamen-nsen, wid umi rɣan tizemrin-nsen, wid umi temmut akk, ça veut dire, amek i d-yenna yiwen, c'est des milliards de dollars i iruḥen dinna, mačči d izri, ur tettum ara wid qui sont traumatisés, ur tettu ara Ǧamal-agi, c'est un citoyen de la Kabylie, c'est un symbole, c'est un martyr, il n'y a pas l'héroïsme i iɣelben annect-nni, donc on n'a pas de leçon à recevoir, neɣ à se culpabiliser, neɣ à se torturer, kul yiwen deg umkan-is, Ǧamal fell-as yeɛfu Rebbi, atan deg umkan-is, c'est un martyr, les 72 martyrs, zgelli wala kksen-d yiwen, carbonisé, mi t-ttun s wadda, neɣ 25 deg yiwet taddart, et tout ça. Fell-asen yeɛfu Rebbi, wid iblisen ad ten-yecfu Rebbi, i corona-agi ilaq ad nemɛawan, ad nemɛawan i wakken ad tt-nernu. Donc il faut qu'on soit unis, lucides, droit dans nos bottes, ad nruḥ ar zdat, parce que mazal amennuɣ ad ikemmel. Tanemmirt. Tanemmirt-ik a Murad, u tanemmirt-nwen kenwi d-iqqimen yid-neɣ, ad nemlil d udem nniḍen, d tmuɣli nniḍen, ad wen-d-neqqim di talwit.